E voi la conoscete la leggenda del friscaletto siciliano? C'era na vota un re ca avìa du figghi, un masculiddu e na fimminedda. Un jornu lu re ci dissi a li so figghi: "A cu mi trova la pinna di pru, io ci dugnu tuttu lu me regnu e tutti li me beni." E allura sti du picciriddi cumencianu a firriari pi tuttu lu regnu di lu so patri. A un certu puntu cerca di ccà e cerca di ddà, trovanu la pinna di pru e cu la trova? La fimminedda. Lu masculu, annirvatu di la mmiria e la gilusia, ci leva la pinna a so soru, l'ammazza e la etta nta lu ciumi ca c'era a li so peri. Ora, dopu anni e anni, nta ddu ciumi ci iu un pasturi ad abbrivirari li so pecuri e c'era un bellu cannitu crisciutu nta ddu ciumi. Scarta a megghiu canna, si la metti nta li manu e ci fa un friscalettu. Appena fa ddu friscalettu e su metti 'n mucca, ddu friscalettu cumencia a sunari e a cantari sulu accussì. Picurareddu chi 'mmucca mi teni, io sugnu figghia di re cavaleri e pi pigghiari la pinna di pru, ddu disgraziatu di me frati fu. Mih, e u pastureddu dissi: "Matri, ma chi è sta cosa? Un friscalettu chi sona e chi canta sulu?" Si scantau. E allura su metti 'n mucca arreri e dici: "Ma forsi mi nsunnavi." E allura si metti ddu friscalettu 'n mucca e arrè ddu friscalettu sunava a stessa manera e a stessa canzuna. "Picurareddu ca 'n mucca mi teni, io sugnu figghia di re cavaleri e pi pigghiari la pinna di pru ddu disgraziatu di me frati fu." E ddu pasturi, pigghiatu di scantu, lassa li pecuri nta lu ciumi e metti a curriri pu paisi. Arriva davanti u purtuni di lu casteddu e cumencia a chiamari: "Re! Signuri re! O re, mi sintiti?" Ma u re, chi ci avia mortu na figghia, 'un ni vulia sapiri nenti dâ genti chi u circava. E allura ci dissi a la so servitù: "Ittatili fora a tutti, 'un vogghiu vidiri a nuddu." E u pasturi, quannu si ntisi assicutatu di lu casteddu, allura pigghia e dici: "Signuri re, haiu nutizii di la vostra figghia." Quannu lu re ntisi accussì, dissi: "Rapiti subitu li porti e facitilu trasiri." Quannu arrivau nta la sala principali di lu casteddu, lu re era ddà e ci dissi: "Dicitimi, chi sapiti di me figghia?" E lu pasturi ci cunta tutta la storia. U re si ntisi pigghiatu pi fissa e allura 'un ci vulia cridiri a sta storia e ci leva di manu u friscalettu a lu pasturi, su metti 'n mucca e u friscalettu sunava a stessa manera, ma sta vota cantava n'atra cosa. Patruzzu miu chi 'mmucca mi teni, io fu jittata nall'acqui sireni e pi pigghiari la pinna di pru, ddu disgraziatu di me frati fu. Mih. E accussì u re vinni a sapiri tutta la storia comu fu. Ora, soccu successi doppu, io 'un u sacciu e forsi 'un u sapi nuddu, ma accussì m'ansignaru e accussì vi la cuntu.